Song Lamsogo tini koklamo tini chung Kokborok grammar no tui koklam khwlailai no Kokborok grammar ni alphabet vowel tei consonant no tui chung koklam khwlailai. Phaiding kai chung tini ni koklam hablai no kai tini ni koklam ni alphabet vowel tei consonant naina sigang chung koktamo abon tui nailagrana koktamo kok borok ni khani uansukma no sawui bujokna bagwi khukni bepalajak pungrok no kok hino oro roman rijok tongo naigwini ro borok ni khani je uansukmani je uansukma no kaisa bai khoroksa no sanani bagwi je sapro chini bukuktwi je bepalawi thangmani pungmung rok no chung kok hinui hingjago. Adi hingke chung tei bisingo hablai no hingkai pungmung tamo chung nailainai chini kok ni chung definition hai kaba bini kokmang no nai thani chung mangkha pungmung je pungmung hingkai nai phadi chung pungmung tamo nailainai pungmung pungmung wngkha naidi kok sapro bukuktwi bepalai phaimani khorang no pungmung hino chung kok saka hingkai chini kwbangma kok thai rok chung sao o sapro chung pungmung rok juda juda pungmung rok phai chini bukuktwi bepalao hingkai aborok no tamhin pungmung hino. Pungmung wngkha kokthai ni khaljak bokso eba bipiring pungmung wngkha kokthai rokni chini kokthai mane word ni o je bokoso haikha bipiring mane ekdom chikon chikon kaisa tukra no chung tukra bipiring wngma amtwui haino pungmung bo kaisa bipiring tamoni kokthai mane word ni aboi no pungmung no kok ni chikon kuk bwkhak hingjago tamoni bagwi no chung pungmung no kok ni ekdom chikon kuk bwkhak hingjago omono norog naidi pungmung no tam hingjak kok ni chikon kuk bwkhak hingjago naina diko chung kokthai oro naidi nokha hingkai nokha no jodi chung khaka hingkai tam tangman no o kho a amtwui herok no o kho a amtwui hai mano omo wngkha bipiring kaisa chikon chikon omo kaisa pungmung. Pungmung mane tamo sound hingkai pungmung no dal ni khe khakjago pungmung sari pungmung kotha pungmung sari mane vowel sound tei pungmung kotha hingkai consonant sound naidi oro pungmung sari ba vowel rok tamo vowel sound rok wngkha chung jephru kok sao chini kok sabo je bukuktwi pungmung bepalawi phaio o pungmung bepalafru kunu kaisa jaga phano kwchaya khorang bepalawi phainai rok no hino pungmung sari hingke pungmung kotha hingkai chung jephru kok sapro bukuktwi pungmung bepalafru haikhe khorang bepalafru tamo mungse mungsa jagao kwchawi o khorang rok abo pungmung rok wngota aborok no hino pungmung kotha. Phaiding chung bwskango teibo nailai no tamkai tamo swittai phaiga swittai ba letter kokborok ni letter kaisa kok ni juda juda ba juda juda pungmung ni bagwi bini letter rok taipo bini swittai rok kom bisi wnggo abo haino kokborogo bo bwswk 27 ta letter tong 27 ta haino kainui sisini gar ni bisingo vowel 6 ta consonant hingkai 21 ta kokborok ni muitu tongo naro hingkai naidi swittai tamo swittai no chung short kai naikha hingkai definition naikha hingkai pungmung no swiwi phunukma mari no swittai hino pungmung je chung kok sapro je pungmung o chini bukuktwi bepalai phaimani je pungmung haikhe sound rok no swiwi phunukna bagwi je mari haikhe mari mane symbol o symbol rok no tam hino swittai hino swittai khe letter.
जों डेफिनेसनाव काहामो जोंहादि खुगनि पेपलाइ फाइमानि बुंमुंरकनो सैयै उनुकना बागै सैजाबनाय मारिरकनो सैताइ होनो बुजिखोना खाख्लायाव ओमफ्राय ककबरकआव सैताइ दालनै दङ सारिताइ ताइ गोथाथाइ सारिताइ माने बावेल गोथाथाइ माने कनसोनेन्ट ओमफ्राय जोंनाव बावेल कयता दं सयता बेफोर कनसोनेन्ट बुसो 21टा टोटाल 27टा ओमफ्राय बावेल ताम दं कनसोनेन्ट ताम दं नायगोन फारि बावेल हाखौ सारिताइनो तामो सारिताइ ओमफ्राय तामो बयनिसु बासु नायावै साइचुं पेपलाइ माने सैताइनो सारिताइ होनो बयनिसु बासु नायावै कुनु गुबुननि बुंमुंरकनि सुबासु नायावै साइचुं बिनि खरांनो बो पेपलाइ माननाय आबहाय सैताइ रकनो तामहेन सारिताइ ओमफ्राय ककबरकआव सारिताइ कायदक दं कायदक ओमफ्राय बिसोर सयता 6 ताम दंनाय बांला फैहिन अ आ इ उ ए अमो आं आनार कायन बागै आं थिक मासिका आबो नाय महरफिननाय ओमफ्राय रमान बायसिफोरखौ जों अ एबा उ ए आइ इउ इ बा डाब्लिउ सयता ओमफ्राय मरफोर कामखौ सायनो बायसं जों बेसेबां नायलाय दावखाय गोथाथाइ दाम दावखाय गोथाथाइ दामनो जों बयनिसु बासु नायावै साइचुं पेपलाइ मानिया सैथाइनो गोथाथाइ होनो अमुखाय पेपलाइ मानिया गरसिन फेलायो पेपलाइ मानिया सैथाइनो गोथाथाइ होनो जायखौ कनसोनेन्ट बयनिसु बासु नायावै साइचुं पेपलाइ मानिया हंखाय तामहेन बावेल जायखौबा सारिथाइ ओमफ्राय साइचुं पेपलाइ मानिया रनोखाय साइचुं पेपलाइ मानिया सैथाइ रनोखाय गोथाथाइ और महरफिननाय गोथाथाइ बावेल कनसोनेन्ट तनर कामखौ सायमानो मासक साननाय बायसं खायदा ओमफ्राय नायदि ककबरकआव कायबेसक दं गोथाथाइ ककबरकआव गोथाथाइ कायनै सिसा दं जायखौबा 21 दं ताम बांला बायजेफोर सिफोरखौ जों बावहायखाय कनसोनेन्ट दं क ख ग ज बा बेगा त थ द न प फ ब म य र ल वा स ह अनुस्कार नायदि अर खेल खायदि अरबो कायसा वा कायसा ओमनो कनसोनेन्ट नै स्नामै नाजाखा ककबरकआव ओमफ्राय बाक्सा लिंगुइस्टिक रक्त सावो बाक्सा बिगियान रखाय ते आलफाबेटआव कुनु दुइटा नंगौयै सुनामजागि होननाय अरनायदि रसु बाय आकार दंहावा जाय हक ताबो सुजारा आबनो सिनि कनसोनेन्ट नांगौ नै गोथाथाइनि बागै नांगौ होननाय सुनाम नाजाक आबो संगायाव नाहार खातिया ताबो अमखाय जुदाखौ गुबुननि सिलाय जुदाखौ खायै सुनामै नाजाक रमदि बावेल सुनामै नामाखायनो कनसोनेन्ट बकायसा वा होननाय सुनामै नाजाक अमनो खेल दं नर इको रमान बाय हुंगुरखाय इको महखाय नर वा कायसा नाथाय total 21 atau utak konsonan. Hadi hingga besar waktu tam tong ada na. Orang belai important nangmani mo nade nor khial khadi. Bangla ni o seitai rok kokborok nangya. Omorok wngkha जों बांला बै बांला स्क्रिप्ट बै जेफोर ककबरक सैफोरो अमरकनो नांगिया बा नाजागिया अमहाय खरां रक ककबरक सानाय रक अमहाय खरां रक खायै ककसाया आमुनबागै अ सैथाइ रकनो जों एखबा त्रिपुरा सरक नांगिया ककबरक वासि रक
tam moiko naidi norok naidi oro rijak tongo omorok wngkha kokborokni switani o omorok nangya. Bangla speak by jebro chung swino puro. Wngkha omorok no jodi nahari sikhamani no abo chaya romjokmaita. Wngkha English ni o switai rok kokborogo nangya. Omorok hai oro kaibasa kaiba. Roman no khai kaiba bara bad wngya kaiba English ni je. Roman school sine purkai morok chung nangya. F Q V X Z. Omo hai khorang rok khai sini kokborogo kwrwi haikaba kokborok sanairok omo hai khorang khlai kok saya. Aboni bagwi omorok no nangya ta. Aboni bagwi omorok no bad khaijaka. Kokborok ni switai yo. Switai khe letter rok ta. Chung baksa phaidi wngsiyo phaidi rogo F A I D E omo hai rok khe switika. Omo tebo chaya romjogo. Tamoni hingkhe F tolani tolani khwpsaya chung sakani bua no thebogoi kok saya. Aboni chung omono F no sini kok satini o nahari maya ta. Aboni bagwi omorok no bad wngkha. Kwbangma omorok bo Q B X Z aborok bo kok hai khorang bo kokborok bo kokborok sanairok obo hai khorang khlai kok saya. Wngkha bujigwnang morok no muitu tonidi phai phano mano omo hai rok TET rok uram uram no omo hai rok phaio. Wngkha o rogo phaisai phano mano. Wngkha norok omorok no muitu khai tonidi. Phaidi chini bwskango tei tamo tongnai lagina. Oro khai ang norok no model question riwi rikha o topics ni bisingo bobo hai question rok hai bo swngmung rok phaimang. Pungmung tamno hin. 2 number o pungmung dalbusuk tong. 3 number o pungmung saritamo. Pungmung kwthatamo. Switai tamno hin. Kokborokni switai haibusuk tong. Switai dalbusuk saritai tamo. Kwthatai tamo. Kokborogo saritai thaibusuk tong. Kokborogo kwthatai kaibusuk. Omorok no norok note khai nadi. Ani o je swkango je swijak tongo oro nai no norok swi nai mano. Next nailai no oro khai ang norok no MCQ koita rikha 12 number question naidi. Oro o 11 ta oboni pore hingkhe tamo wngmano 12 ta. Bangla ni bo switai rok kokborogo nangya. Kokborogo nangya mohai rok phaimano nongni wngkha swngmungo. TET rok hingkhe mohai rok phaipaio. Naidi option A o tongo O K Kh M. Omorok to nango omorok to chung Bangla school sipro mohai rok no chung naharo mo aikhar rok no. Erpor naidi B number o T D N S. Oro naidi khel khai naidi oro duita hingkhe kwrwi tei duita hingkhe tong. Adi khairikha fatso chung nai naikha omo kwrwi phano wngmano eba tongo phano ini mokol kwphai mano. Wngkha no khel khai di mohai rok confuse korigao. Wngkha C number naidi T tokolo Joho So Talibsa. Omorok wngkha kwrwi. Wngkha bini answer C manta. D hingkha salamthai ponoya. Next nailai phani. Next o tamo Ingreji ni bo switai rok kokborogo nangya. Omo khai Ingreji ni bo switai rok kokborok switai o nangya ta. Option A o tongo K T P F. Omorok bo tongo. Erpore B number o Q F G S oro bo thaini tongo tei thaini kwrwi. Omo tai thaini nangya Q F chungna haya. G S to tongo. C option C o tongo F X Z B. Omo wngkha bini answer. Omo to thaijabang kwrwi. B number hingkhe sakani phunthai mo tongniya. Phari next nailai no. Tabokhai tinini swngmung option. Tinini swngmung bwchap sokokha. Tinini swngmung bwchap o ang norok no rikha kok ni chikon kuk bwkhak tamo.
kokni sikonko bukhak tamo omono norok comment box o comment khai sadi. A number tongo kokthai, B number tongo kokbak, C number pungmung, D number sakani kaisa phunai. Bungo answer angna norok abono comment khalai sadi. Wngkha hambai tin bagai asukno. Wngkha ani koklam na norok sajakhai share tei subscribe khalai di.